Trials of faith. We don't always want it, but we need it. Pepeso deta kakabsat. Trials of faith. We don't always want it, but we need it. Hantay kayat ti masuot iti pamati ngem kasapulan. So ngay ti day ti nga bigat, iburay ko kada kayo ti paulo ti mensahe, why we need to go through trials of faith. Why we need to go through trials of faith. Apay nga dagiti anak ti Apo, ket kasapulan nga lumasat, wenno agpasar, iti panakasuot, iti pamati. We do not invite trials of faith. We welcome them. Hantayo nga imbitaran nga umay dagiti panubok. In fact, hantayo nga ikarkararag nga subukan na tayo ti Apo, babaan ka dagiti nga panubok ti panagbiag, ngem no dumteng da kakabsat, ket i-welcome tayo ida. Di makungko na nga acceptance. Deta ti maysa nga manifestation ti tibker ti pamati iti maysa nga Kristiyano. Di kapasidad na nga mga clone ken mga-accept dagiti idalan iti Apo nga panubok nga sumangbay iti biyagnan. Damot lang acceptance tayo kadagiti trials of faith nga akseptaren tayo ket kuna tayo Apo Dios hangko maawatan amin. Apo Dios amok nga to siak san ko nga kabailan ngem gaputa amok nga sika iti makinnakem dagitoy nga panubok ti biag ko ket akluneg ken awatek nga si pupuso ken ka. Acceptance. Laglagi pun tayo kakabsat nga datay nga anak iti Apo natudingan ken naayaban iti tallo nga banag. You may want to write these 3 words down. We are called unto faith, unto love, and unto hope. Tallo kakabsat. Natudingan tayo, naayaban tayo, iti pamati, iti panagayat, ken pananginanaman. Ket kas anak iti Apo, masapol nga agbalin tayo nga natibker, ken agbalin tayo kakabsat nga equip, manat equip ti Ilocano. Dete no kuma agluto kagat je kasapulam nga ingredient tapno maparwar mo je usto nga raman nagat addaken ka. Masapol nga equip tayo kakabsat, adda aming nga rekado kada tayo. Tapno no lumabas tayo man, wenno sangwon tayo man dagiti panubok ti biag. Katagtali na tay latay iti Apo iti pamati. Agtali na tay latay iti panagayat. Ken agtali na tayo nga manginanama ken kuana. That we must be steadfast and unmovable and always abounding in the work of the Lord. Dayta kakabsat, iti nakaayaban tayo, ken nakatudingan tayo nga anak iti Apo, unto faith, unto love, and unto hope. So, tiday ti nga bigat kakabsat, kadeti tupi ko tayo nga apay nga kasapulan nga ti anak ti Apo, datayo nga anak ti Apo. Ket sumango ken aglasat, kadagiti agdu ken nagduduma nga panakasuot iti pamati, apay. And so I'm going to answer that today with this starting point. Trials of faith make room for what God has in mind for us. That is a very important thing to understand. Dahil ti kasla opening statement tayo kakabsat. Kadeto message tayo itang bigat. Basahan tayo man amin. Ready, go. Trials of faith make room for what God has in mind for us. Anat kahit nga sawan, dito make room. Magkararag tayo pelang kakabsat. Apo Diyos, even as I speak today,
adu kada kami nga anak mo tiagdama, nga masuot iti pamati. Ngem iti intention mo saan nga tapno maperdi kami, Apo Diyos. No di ket tapnon, di panagtalinaed mi ti pamati ti ayat ken panangina naman. Sika ti maidaydayaw kada kami, Apo Diyos. Tinagan mo iti maitandudo kada kami. Tada kami ket naayaban ken nagaladan itinagan mo. We are a people for your name's sake. Pakawanen na kami kadigiti kanito nga saan mi nagabunan, we are too overwhelmed with problems. Kadagbasol kam ti panagsao, ti panagpanunot, ti karirik na, ken uray pay iti panagaramid. After all that you have done for us, kakaiso nga biyag nga impabulod mo, maaramat ko mga pakaidayawam. Ngem no umay, dagiti nga panubok, Apo Diyos, no naintawan, hammi kabailan. Ngem gapu ti parabor mo na buslon, ken adamay tutup, nga parabor mo, Apo Diyos, iday kami nga manginanaman. So today, bendisyonan na kami, Apo, lukatam ti panagkita mi, kat maawata mi kumaday ti nga mensahe, kat agawid kami nga dapagbaliwan ti biyag mi, gapo ti panakaamiris mi, digiti nga kinapudno. In Jesus' name, I pray. Amen. Trials of faith make room for what God has in mind for us. Tikayat nga sa deti make room, the dictionary kakabsat, it means to move something aside to allow someone to enter. To move something aside to allow someone to enter. Deti kas lang kumano nakatugaw kat agpakas jay ka man ta pagtugawon ta. That is what trials of faith accomplish. At dati kita'y iwaksi na itibiyag tayo tapnon to give way kadayjay at dadjay panunot ti Apo nga aramiden ti biyag mo. That is what trials of faith does. Another meaning for make room is to clear a space for something. To clear a space for something. Islang kumano ti may nga kwarto kakabsat kat waknitan nyo man. Ti Ilocano tayo kat wayaan nyo man. Ikatan nyo amin dita kat adabaro nga urnos nga pumayat. Ada sabali nga ikabil ko. Make room for something. So tibiyag tayo nga anak ti Apo, no awan digiti trials of faith, haan nga maikabil iti Apo ti biyag mo, digiti adda iti panunot na paragan ka. So nga ti masapul tayo ti trials of faith, heavenly wisdom. Sober mind. Nga maawatan tayo kadigdigiti nga bambanag kakabsat nga kayat ti Apo nga ikabil ti biyag tayo. Tapnon right kuma di response tayo kadigitoy nga suot ken panubok ti panagbiag. Proper response is very important. Iwayang wenno panangiwaya kakabsat, panangwaknit. So no umayon dagiti panubok ti panagbiag, anan iti dapat nga malagip mo? Ti Apo ket adakayat na nga maiwayat ti biag ko kasi adakayat na nga aramiden kanya. So what I'm going to do is, what are those things that God has in mind for us? Umuna ti amin kakabsat, trials of faith, number 1, it makes room for patience. The trials of faith, it brings so much pain and so much sorrow, but do not despise a sorrowful countenance. Kunana nga ro di Bible, di Ecclesiastes, ding-ding di rabi, di sakbayak nga maturog kunana kat. For by sorrowful countenance, kat napapintasan ng tukano di puso. No, adadete pa nagliday mo, tigayang blessing ti sorrow kakabsat kat no right lakat iti perspective tayo. Papintasan na pa'y gayam jay puso. It makes the heart better. Not bitter. Better. So it makes room for patience. Basal kakabsat iti James chapter 1 verses 1 to 3.
Kastidi ko na iti Apo. James chapter 1, verses 1 to 3. Ni Santiago nga adipen ti Diyos ken ni Apo Jesucristo kadagiti 10 ket 2 tribo anay warawara kablaawan da kayo. My brethren, kuna na di verse 2, count it all joy, ibilang yu arag-o, no aglakam kayo kadagiti na duma-duma apakasuutan. Idinto nga muyo at ipan nakasuot ti pamatiyo, ket patauden na iti anos. How important is patience? Can you live without it? Can you go on a higher level without it? Mabalintay ka diti umangat ti panagbiag, nga awan ti panaganos. Maibilang mo kadi nga nataknen ti maysa nga tao no awan ken kuanat kinaanos. Adda ka di malpas tayo ti panagbiag no awan kadatay ti kinaanos. There is so much things in the future waiting for us. Ngam ti mangidanon kadatayo kadigidjay nga bambanag. Ket detay lugan nga tinakasurat patience. No awan dayjay nga vehicle hantay maragpat digidjay nga great things that awaits in the future. So therefore God says, no kayat yu nga makita dayta nga lugan nga patience, trials of faith will make room for it. Ti panakasuot dayta nga pamati tayo, isu ti mangwaya tapnon daytoy nga panaganos, ket isu ti agbunga iti biag tayo. Dayjay iti dapat nga makita tayo kakabsat nga aramiden iti Apo. Well, we might have fears ket kuna tayo ananto nga rodon no kastoy. Kuna ti maysa nga great preacher, no adu kadak sa lupang dagiti problemam, tipungan nga mabalin mo nga pangisadagan ti ulom, ket dayjay ammom nga ti Dios kontrolado na ti amin nga banag. He is in control of everything. You can pillow your head on the sovereignty of God and be at peace. Natalna ken natalged iti pusom. Kuna na ti Bible, the trying of your faith, nasisita nga ti pamati masuot, a faith that is not tested cannot be trusted. Ti pamati nga saan nga nasuot ket saan nga mapagtalkan. Ti panakasuot ti pamati ket mayari nga danom, iti maysa nga ikan. What is fish without water? What is faith without trials? Anat serbita ikan no awan danom nga paglangoyan na. Kadanamot serbita pamatim no awan panubok nga mangsuot keng kuanat. The trying of your faith. Then the Bible says, work at patience. Dayti nga patience ket saan lang nga kababalin nga panaganos no di ket panagibtor nga panagtalinaed iti Apo. Iti pamati ti ayat ken pananginanaman. Amuyo kakabsat, kasla kuma iti panag-gym. Dito work at patience. Kasla pa nag-work out iti gym. Uno anyaman nga muscle developing activities. A weight is necessary to develop a certain muscle. DJ dagsen, di awitem. Ket kasapulan, DJ nga kadagsen, nga mangted ti pressure. Tapno ag-develop DJ nga muscle mo. No kuma biceps, triceps, tabs. Ano tabs? Tabtaba.
Hana dapat tabs, dapat kat abs. No, biking, apo talaga, nakamay-mayat kakabsat. Dito nga pa nagbabay, kung naritnak kat, kimutong ba't dito, ilupokon kakabsat. Ngam na sayata pa nagkutong. Kasi muscles tina-develop. Ngam, DJ pressure, DJ intensity, kasapulan, tapnog develop, DJ nga muscle. Tangamin apay, tapnon, no bagkatam tumanan, no awitam tumanan tinadagdagsan, at the muscle mo nga kaya nan DJ next level. Nga hangka umangat, no awan digitoy nga levels of intensity and pressure. Katiyapuhan na mabalin nga paangatan ti biyag tayo, nohan nga ma-develop jay muscle nga patience. DJ ti muscle ti Kristiyano, patience. How is that muscle today? Is it full developed? Is it well developed? Hala nga dete naintawan kasi adot tao nga orehan na Kristiyano ket naanos. Namtikayat nga sawan, DJ pa nagtali na edmut pamati. Iti ayat ken pananginanama. DJ nga kinaanos. Nga ori adot parikot agsasalupa nga problema. Agtali na ed kanto latta iti apo. How is that muscle today? More important than bodily exercise is to develop the muscle called patience. Hana tayo mabalin nga italkan ti apo iti dakdakel nga mabalin nga pangaramatan na kada tayo. Tibiyag tayo no saan na tayo nga naisagana kadigidjay nga bambanag. So dapat makitam nga deta agdama nga panakasuot mo ita, ti intention ti apo ket i-develop na DJ panaganos mo nga agtalinaed ken kuana, tapnon mabalin na nga usaren iti biag mo iti dakdakkel. Kala ko madeti church tayo kakabsat. Nuhan nga ma-build up kada tayo deti nga muscle ti patience. Hana tayo mabalin nga ikan iti apo iti dakdakkel nga ministry. Because iti dakdakkel nga ministry, kasapulan ti dakdakkel nga panaganos. Ti dakdakkel nga panagserbi, masapul na dakdakkel nga panaganos. Ay Edward, ti biyan ko nga pastor, no adut tao, adu nga panaganos. Ket no iti kastoy, hang kumabalinan ti agtalinaed ti apo nga si pupudno kakabsat. Kasanon to nga rodon no, doblete ka ado, dating attendance. Kabulbulon na kakabsat, iti panagangat, ti level, ti biyag ti may sa Kristiyano, dating nga muscle called patience. Develop that muscle. Work it out because God is working on it. Kalati arig na ko magkakabsat, nagbasbasa ka iti college, kan uray pa iti lower level of education. Prerequisite subjects are necessary for the next level. Sa mo mabalin nga alaan, di subject nga pang third year, nga ada prerequisite na iti pang first year. Tano, ag-jump up ka, iti pang third year nga subject, kat saan mo nga na-take up, di prerequisite na, awan tot idea nga pulos, hamon tumawawatan, di nga discussion. Prerequisite. Patience is God's prerequisite for greater service. Kaditi dahito nga lubong, how important is service to the Lord? How important? Common sense. Nuhan na maaramat ti apo tabiyag tayo, anat serbi tayong agbibiyag. If God cannot make use of our lives, what's our use? Anat serbi tayong arod kakabsat. So, deti panaganos is the prerequisite. Patience is God's prerequisite for greater usefulness and fruitfulness. What a blessing, kakabsat, nga makita tayo nga kasjay gayang.
Dayjay gayam iti panggep ti Apo to develop that spiritual muscle. Anat nagan na dayjay nga muscle kakabsat? Ibaga tayo man amin nga napigsa. Anat nagan na dayjay nga spiritual muscle? Patience. No awan dayjay nga patience, umangat tay ka di pa nagserbi ti Apo, hantay nga umangat. Kat masapol nga amin tayo, regardless of our age, kan time nga na-save tayo, umangat tayo kumaamin, iti pa nagserbi, kan mabali nga panangaramat ti Apo ti biyag tayo. Awan amok nga kasayaatan kan karagsakan nga pakaipaayan ti biyag. No di dayjay nga namarswa kan nangayat nang isalakan kanyak, kat mabalinnak nga usaren at His disposal. And all of God's people say, may ikadwa, why we need to go through trials of faith. It makes room for patience, but number 2, it makes room for God's comfort. It makes room for God's comfort. Digito'y nga pasamak, ti panagbiag, problema parikot, kan amin pa'y nga mangted ti panagkulayaw. Amin. Wayaan na kakabsat, tapnon ti Apo, maidalan na kang ka iti panangliwliwa. Basaek kada tayo ti 1 Corinthians chapter 4, verses 1 to 4. 2 Corinthians rather. Chapter 4, verses chapter 1, it should be chapter 1. 2 Corinthians chapter 1, verse 1. Paul, an apostle of Jesus Christ by the will of God, and Timothy, our brother, unto the church of God which is at Corinth, with all the saints which are in all Achaia. Grace be to you and peace from God our Father, and from the Lord Jesus Christ. Blessed be God. Blessed be God. Do you praise God? What do you praise God for? Adda digitay panangidayaw mo ti Apo nga na isang sangayan iti kay papanan na. Gapu ka digiti adu nga panubok nga naglasatan. Blessed be God. Even the Father of our Lord Jesus Christ, the Father of mercies, and the God of all comfort, who comforteth us in all our tribulation, that we may be able to comfort them which are in any trouble, by the comfort wherewith we ourselves are comforted of God. Narik tayo kaditiliwliwa ti Apo itang alawas, kakabsat. Nariknam ti panangliwliwa ti Apo keng ka. Sa bali kakabsat, diliwliwa ngaggapu ti Apo, kanti maitid ti lubong. Sa bali. Comfort that comes from the Lord. Amen? Do you know what comfort brings? Numapang ka umisbo, anat mariknam no nalpas kay misbo. So that's why it is called comfort room. Hindi mapanggam di US kat CR ko natin amin dito. Kung namin ijayanta, excuse me, where's your CR? Di US kat hana familiar dito CR. Restroom, uno, bathroom. Ego namin kat, what's CR? Ego na dagat, comfort room. Hana comfort room ngamin ti awag dadakwada. Restroom. May met ka tayo a comfort room. Nunalpas ka nga imisbong kakabsat, aglalalo no tinuptup po lang deta nga isbuti 1 hour. Tinaglugang kat bus. Malagip ko ni mama, idikat adayuti ay na. Idi ubingat no, biyahe kami nga mapan Isabela.
Amin nga wagas na nga panang kumbensir kanyak tapno inak kasarita di driver. Kasi ubi nga kay. Tapos man nagbabainak. Mataya kundir ko. Kunana talaga nga. Kayat mo tamataya ko. Kunana. Iturturod ko nga mapangkasarita. Diya ka mo naman lagip ng tito, makaisisbo ni mama. Matay ka nung kuna. Wen barok, ditantong kunana asidag. Napadasan yon tinaglugan tibas nga inturturod mo kakabsat. Idi nakaisbukan. Uno, dete LBM, dete ako, narigrigat na ijay kakabsat. Napadasan yon tinaglingot, tinagbubukol. Napadasak deta ang kakabsat. Dita yan talawag. Kat ti umuna nga sa pulam si Are talaga. Agpanunod kaya na't papanam, awan. Nalagip ko DJ pag GG mag idi kakabsat na panak na kisiar kat ko na DJ receptionist api kas tatlingot mo sir ko na nakanyak nagtutukol nga lingot kakabsat kat di pagtugaw mo pelan kat tay talaga nga pow kuna ano talaga nga wow iso nga kuna na dedi patalastas ti diatabs no rumwar ka kat success relief. In life, we need relief. And this relief can only come from God's comfort. At damat maitid nga dete stress makaikat ti stress dagiti physical activities. Panagbakasyon, panag-exercise, ngem dumamot latta kakabsat, dayjay talaga nga relief nga aggapo, dayjay panang comfort ti Apo kengka. What a blessing. Kat daytoy kakabsat nga comfort is not only for us, but for others. Hanla para ken ka dayta nga comfort. No di ket para pay iti sabali nga tao. Takunana ijay that we may be able to comfort them which are in any trouble by the comfort wherewith we ourselves are comforted of God. No, daw ko mamakais-isbo, di ka, ingkat jay. Jay ngayon misbo. No makasisi aran, ingkat jay na dalos. Mabalin mo nga i-refer iso na kaday jay nga relief nga nakariknaan. Physically, kung kunak no, dadigitay permi nga madagsan ang kat, ag-exercise ka, dagkala makatulong ti bagim kan panunot mo day jay. But more than that, I would refer to them the Word of God. Tadagiti liwliwa ngaggapo iti Apo kakabsat. Na isang sangayan iti relief nga itid na. Ti kararwa iti siyasin numan. Dealing with our pain with grace is crucial in helping new believers deal with their pain. DJ no kasano tayo nga nalasatan ken no kasano response tayo. Kasano nga narikna tayo kakabsat. Iti panang pabilag ti Apo kada tayo. Idi da tayo ket masuot kakabsat. Ket importante DJ nga banag iti panang tulong tayo kadagiti new believers nga lumasat tumot iti kasjay nga sitwasyon. So it will move me to number 3. Not only it makes room for comfort, but number 3, it makes room for compassion to new believers. It makes room for compassion to new believers. Brethren, we are a household of faith. Deti church tayo ket maysa nga komunidad. No basaam di word nga community, di maudi nga termino na ket unity. We are one government. We are one family. Particularly to HBBC, may sa tayo kakabsat nga community. As your pastor, ilunglungalong ko, iti panagkaykaysa tayo nga anak iti Apo. Because of my pulpit ministry, like a father in the faith, ilunglungalong tayo, iti panagkakamayat, dagiti namati kakabsat. Tapnon sabay-sabay iti
grow tayo nga na espiritual. Ket no awan nga talaga iti nakasuutam iti pamati, hamumarik na DJ problema iti sabali nga tao. Amen. The stronger believers must strengthen the weaker according to the comfort that God gave them. Datayo nga napigpigsan iti pamati, nga limasatan ti ado nga panakasuot, ket narikna tayo mo ti ado nga liwliwa iti apo. Kasapulan nga i-lift up tayo dagiti nakapkapoy, tapnon agtalina uddalat ta iti pamati, iti ayat, ken pananginanama iti apo. Siyempre, no ag-advise kanto, anat i-advise mo? Depende, DJ, response mo kadigidya nga panubok. Kat DJ, response tayo kadigidya nga panubok, depende, DJ, panakalakam tayo, iti liwliwa nga naggaputi apo nga isut ng ti relief, iti biyag tayo. Amen. For example, kada kami for example nga agbabike, digiti encounters min, ken na-experience min nga rigat, mabalin mo nga i-share kadagiti new nga agbike. Nga manipod ti aging kapela tatin tiyandaan kakabsat ket ag permit al-alnan. Ket mabali mo nga isuro keng kuana nga gagangay deta kasta akmat idi mangrugiak. Hamo ngamin nga gulgulpyon. Kasto iti inaramid ko iti dayta. Kastamet iti pakasaritaan iti pamati. Nga mabalinteng advicean digiti younger in the faith. Gagangay no barbaro ka ket mariknam ti panagkapoy nga talaga. Kasta akmat iti damdamok iti pamati. Kasla jak mailasat, jak malasatan kan jak maituloy din. Yag serbiti apo ng giyaman nagkadigiti mensahe, dakkel isuda nga ng pabilid kanya. Agyaman nakta nasursurok iti maki-fellowship iti apo. Kadijay that in my alone times with God and solitary time with the Lord, ti apo sinabat nak. Ijay ko nga narik na ti bilag. What a blessing. So mabalin mo nga i-share the journey of Christian faith mo. Babaan iti panangidalan ti apo ka. It makes room for compassion to new believers. Kada kita'y agtaltalon, nga nabayagan, na tito mani, kada tito irinyo. Takkel ti mabalin nyo nga masarita, kada kita'y agdamdamo pelang agtaltalon. No kas pagarigan, nagtalon kat nagbagyo kat permi nga di na maaklon day pukaw na. Mabalin ako na, ay baro, talagang ubing kapay. Isu nga digite karpintero no kwa, mangmangag kuno agsasarita dagat baunan da digite damdamo kat ubing kuna da no kwa. The word nga ubing kat saan lang nga in terms of age, but in terms of stature, iti construction. No agdamdamo ka, uray lagay ka, ubing kuna daging ka. At damdamong pelan. Dadigite mang rugiti construction kakabsat nga permit kaad ng agpala tata inting. Tumbigat absenteng. Apay, api di ka nagtumar alaksan, barok. Nablaaw. Kat anat ko na, jak kay atin jak karpintero kat nagsakit bagbagik. Apay, kaputa nagsakit ta bagbagim, kahit nangasawan, maditi ag construction, haan. Hanga dayjay kakabsat. Ti dapat nga makitam. Gagangay dayjay. Tano inal daw ton, pala ka nga pala, kakabsat. Hamon tumarikrik na tirigat naan. Sumabalinte nga ibaga ka, dagiti younger in the faith. Agtuloy ka lang ti apo. Hangkang agbakslide. Makitam to, dagiti insagana ti apo kang ka. Hangkang aglusulos. Hammo nga atrasan ti parikot. Agtalag ka lang iti apo. Kat makitam to, dagiti insagana iti apo nga na isang sangayan ken ka.
Madan ka tikas jay nga compassion nga mangibaga iti sabali nga tao. Kuna ni Charles Spurgeon, great hearts can only be made by great troubles. Gusto de, tagakapsat. Anam mo nga kaya, it's true even in nature. Numa nag-exercise ka nga talaga, kandete talaga nga intense ti physical activity, it makes the heart healthy, kanday lungs mo, pay kakapsat, nagpintas ti banagan na. So indeed, that great hearts can only be made by great troubles. By great heart, we mean that they are people with a heart to serve. No, great heart ko na tayo, kat puso nga, dakkel iti puso na nga agserbi. Kakabsat. Kat dayta iti dapat makita ti Apo, iti kagimungan tayo, kakabsat. Nga da puso tayo nga agserbi, agminister iti tunggal maysa. And that heart can only be developed by great troubles. Iso nga, kasapulan tayo ti masuot iti pamati. Because it makes room for compassion to new believers. Number 4, may kapat kakabsat. It makes room for God's strength. The trials of faith makes room. Wayaan na tapnon ti kasta, ti tibker, kan bilag nga gapu kanapo Diyos, ket mapasamak nga ma-experience tayo iti panagbiag tayo. Nagpaiduma nga tibker, nagpaiduma nga bilag. Life's adversity gives us an opportunity to experience a unique strength from God that we could not possibly encounter without it. Noon na nam ay latta ti panagbiag, when things are always going our way, di kayat tay latta kat isulat ta kanayon ti kasla maangyari ti panagbiag tayo, adayo nga marikna tayo di strength nga gabuti abot. You see, when things are not going our way, when things are not going the way we want, the way we expect, you come to God and say, Lord, have you ever been to a point of your life when you are even frustrated about yourself? Kat kunam ti sarilim, kunam ti bagim, why can't I be like them? Why can't I do it and they can? Bakit hindi ako kasing puti niya? Hindi ako kasing gwapo niya? At ako hindi kasing galing niya? Bakit siya pinagpapala, ako hindi? You begin to be frustrated about yourself and you go through bouts of depression. Gapo ka deta nga frustration kakabsat. What is the right way? How do you deal with it? May katiapokot ko ng Lord. I'll be honest with you, this is what I feel today. Ito talagang, Lord, talagang, have you come to a point that you tell God, Lord, wala akong believe sa sarili ko, pero sa'yo, may believe ako. Dami kong palpak, Lord. Ang dami kong foolishness. Sa sarili ko, wala na akong believe, pero Lord, sa'yo, believe ako. When you come to that point in your life, that's when you experience a tremendous strength from the Lord. Iba. Dahil titi ko na ni Apostol Pablo di 2 Corinthians 12:9. 2 Corinthians chapter 12 verse number 9. Sabi ng Bible, and he said unto me, my grace is sufficient for thee, for my strength is made perfect in weakness. When you acknowledge you are weak, most gladly therefore will I rather glory in my infirmities, that the power of Christ may rest upon me. Sabi ni Charles Spurgeon, there are some graces, dadadigiti parabor, which could never be discovered if it were not for your trials. Basaan tayo manamin, go? There are some graces which would never be discovered if it were not for your trials. No hanga gapo digiti simbang bay nga parikot.
Dim na amamuan nga dagagayam kasjay nga parabor nga mabalin mo nga dawaten ti Apo. Kalati arig nakakabsat kat deti panagpasyar mi no ko ti away kat nakitkita mi kat nga dagayam ka kasto nga barbarangay ti Bacara. Kuno pasukin. Nakadanong kam dita labos ti paninaan. Imuli kami yanta mapanta Santa Catalina, Santa Matilde. 35 years akong kakabsat ti Bacara, itatala nga nakita nga dagayam kasde nga view deck ti Bacara. Nagpintas kakabsat. No dakat jayan on your left, sumango kad ti abagatan, on your left makitam ti kabambantayan. Wonderful nature, works of God. On your right, makitam ti baybay. DJ panunot mo nga nasipot kat kala, ti manukayan kakabsat. Nakamaymaya ti view na. Ngam no hangagapo ka, DJ nga panagpasyar mo ka, di kita hamo makita. Meaning, no hangagapo ka, di kita nga panubok nga simmang bay. Hamo na sukalan. Iti kay papanan, di kita na duma-duma nga parabor iti Apo. So there is a need for Christians to go through trials of faith. It makes room for God's strength. Tapnon iti ka maudyanan kat kunam, Lord, saan nga siyak? Si kaamin. Binig na si kaamin. It was you, Lord. It was you. Wow. So di kabsat itatay, nagtestimony di Friday night ni Brother PJ Carnate. Kat ti pa-pray request na ti first fruit na. Kat hananalaka iti kasasaad na di barko. Unbelievers amin nakakaduana. Ngam kunana kat by the grace of God, awisan dak nga aginom, ngam handak nga balos nga maawis kunana. By the grace of God, na aywanan na testimonyo na kat, siyempre, ijay nga ba na gan kakabsata kat, kinongratulaten min with all the single career ta kunami kinkwana, Brother PJ. Ikadaklan nga achievement mo dita, kat saan nga jay kaado tinaurnong mo, ngam jay panang salaknib mo ti testimonyo. Ti kalaksidan nga adayo ka, ti kapilya, manmanuka nga makakommunicate, at aday jay nga rod, bye-bye ti ayan na, ngam nagtali na iti Apo. Ngam agdoa ka kapsat, ag-text no ka kanyak, ibaga na, digit struggle na, tunukan encourage, at magananos ka. You know, kat kunakan, DJ ka doa na, para anamot ta urnungam, kunana ka no. Ape, nakita na ngamin, Jay, post na Jay Facebook nga, praise God for my FF. Ano Jay FF? French fries. Kat kunakan Jay kadwana, para saan yung FF na yan kunana? Kat kunana, first fruit ko sa church, sa Panginoon. Kunakan Jay kadwana, hindi tama yan kunana. Ikaw ang nagpapagod. Ibibigay mo lang yan sa church nyo. Saka ang church, business lang yan. Kunana. Kat ko na ni PJ, han na maawatan, kat han na makita, siyak mabigbig ko, nga ti Apo amin tigapo na nga napagbaligyak da ito. Si bibigbig kakabsat. At the end, it's all about acknowledging God in your life. So it's all about God. Ni Apo amin. At the end, anyaman na baligite ko na ti Apo amin. Nga no awan digiti trials of faith, akat datay ti agpanakkel ti sarili tayo. Ngem gapu ka digito nga trials of faith, pinahambol na tayo kakabsat. Tapnon ti kamaudyanan, awan dwa-dwa ken awan pulos iti bahid na, tapno annugutan tayo, ti Apo amin. Lastly, why we need to go through trials of faith, number 5. It makes room for heavenly affection. It makes room for heavenly affection. Oh, nagrigat amoy ti dakkel nga challenge tayo deti agda mga biag. Dagitoy na inlubungan. The Bible says in 2 Corinthians 4 verse number 17. 2 Corinthians 4 verse 17. For our light affliction, which is but for a moment, worketh for us a far more exceeding and eternal weight of glory. Ada aming kasukat na nga nasayaat iti langit, which means nga dati trials of faith
Kat i-focus na, i-shift na, i-refocus na, iti puso tayo kadigiti na inlangitan. Nagmayat, di pa nangyari ni Charles Spurgeon. Kitak digiti quotations ni Charles Spurgeon, may panggap ti trials ta. Dito nga preacher kakabsat, very successful, ngam itilikudan na, nakaad-ado nga sorrows ti biyag na. Nakaad-ado. Kakabsat nga sorrows. Makitam no, tilang amuti nga damag kat ag-preach isunay de, awan pulos ti mic na, awan amplifier na, ngam sangapulo ribo nga tattao kakabsat ti agaten di Metropolitan Tabernacle. The house was designed with a good architecture. Na just like the Lord Jesus Christ, iti Israel, no, preach ka no ijayanta seaside idi. Kat di position, dagiti tao kakabsat, kat turod. Isong agpangato di boses. Without amplifier, everyone can hear, ure multitude. We only hear about the success of Spurgeon, but hantay nanggan dagiti sorrows ti panagbiag na. But you know what he said? The rougher the voyage. Anat voyage. Di panaglayag. Ti barko. Rougher. Anat rougher? Yo. Rougher no ka DJ kakausat. Rougher. DJ nukasanot dawel. Amum ka no di kita kunang ni PJ kat tikarkararo ko pastor kat kamsi. Uray ni Tito Adrian. Pag-pray tayo di kita adda iti bye-bye kakabsat. Kamsi ta kunanagat, di ulaw mo, di ka pa'y makapanganang kunana, di ka may concentrate ako. The rougher the voyage, the more mariners long for port. Gusto deta kakabsat. No, daka kasiguta katingaan. Sino kada kayo tinapadasan at nagsakay ti barkon? Okay. Sino napadasan at nagsakay ti barkon nga naranaan nyo ti dawel ti tingat tao ni Papa? Apo, permi nga danag. Siguro. Katilang pampanunutan, baka nagan kulat dumano na. Ngem no, dayjay nga barko, kat malasatan na kat umasidugan kakabsat, yan ti pagdaungan na. Apo, permi. So, the more mariners long for port, and heaven becomes more a desired haven as our trials multiply. Nga tayo palangit. So nga, kita nyo kakabsat ti, no naka-mindset ka ti langit, uray umay ti adu nga parikot mo, uray nga ni umay ni patayen kakabsat, adaragsak ta puso. Kaya ni Pastor John, kung di nag-announce, wala kakabsat, umay kayo ta, i-share ko, digiti nga lesson ta, diti amo no, mako akto pa ito next year, adaragsak na nga matay. Kung ano kong tatainting kat, ang pastor, dakang pelat umuna, kung ano kwa. Naragragsak manan, makin-inom na kakabsat. Ngam amom no usto ti mindset mo a Kristiyano, kat ti affection mo't na inlangitan kakabsat. Numatay ka, awam mariknam nga makaigawid keng ka. Kasi naragragsak di jay turungam ken papanang. That's what trials of faith does. Agpepeso deta kakabsat. The greater, and I would also say, as I reflect and insight, the greater our present sufferings, the louder will our singing be in heaven, and our meeting with the Lord sweeter. Wow! No, adut panubok mo ti panagbiag, katikitam iti pusom kan panunod mo ti langitan, sigurado nga tunod da ka di langit, sikat kapigsaan ti kanta. Nagpaisonuhan. Common sense. Ngam no, pabaligyan ti biyag tayo kadagiti na inlubungan, makakantakan tong katapay di langit. We are all heaven bound. Dejay ti final destination tayo. Kat no kasanot kaadot parikot mo itato no dakat jay, sikantot may sa kapigsaan ti kanta. Hantong ati kanta among kat it will be worth it all. No, di kat, it's worth it. It's worth it. What a blessing. Kat dayjay to pa naki-meeting tayo ti Apo, kat na isang sangayan to, dayjay excitement tayo. Kan dayjay samit ti pa nakisabot tayo kini Apo Jesus.
gaputa isu nalatat binirbirok tayo, bayat ti panagbiag tayo, nga nalawlaw ti adu nga panubok ti panagbiag. We were looking unto Jesus, the author. We ran the race that God set for us, looking unto Jesus. Looking unto Him. So latat kinikita tayo kakabsat. It makes room for heavenly affection. Tuloy tayo ito kakabsat. Ikan na tayo kumatiapo ti mata nga makakita kadigitoy nga kinapudno. Tulungan na tayo kumang ag-respond wisely and properly and with grace. Kadigitoy nga suot iti pamati. And all of God's people say,